Kena 15 tarik 15/16 chini Tripura Mothani first plenary session kena ngai tongo all sara Tripura joto Tripura Mothani kaisa plenary session nai oro 2 din ni bagai hingke amoni bagai chung tini flag rok kaine ni bagai chung flag rok dalai tonglayo hingke chung oro TISF rok kaisa wajak chung flag rok dalai chung lama o kai dinai tei kisa pore kena joto kisu kena bagai arrange khlai tongo ta 15 and 16 2 din ngai oro Khasrango karononte ai program do tangi male omo kaisa sara Tripura singai tongo hingke plus bubagrani kaisa ringjak bete ba bubagrani kaisa party hinimano omo khasrangena chung joto kisu logiriwi tongo yomte aita bas tuition lokoroni dage de Nokha Sal Nui panda ngai thong wala Lukurokno angomono message na musungo jate walai suglai to like lak khakhayo tabo tangtheng ar amono sanai lukurokno susto babe ke oro khai joto kisu kaisa plenary session ba ei amono kaisa khainani bagai jotno susto babe phaiteng hingke kono walai suglai rok tang laitheng susto babe jotno tonglai ta amtike tonglai omo hingka thai hingka Khumulwngo hingke location scientific Ani sini mungke Belgium de Burma